Kaziwa ngathi lo mfana kuzalana nanyora ugijimela. Angimazi. Hey! Bhuti, ugijinyiswa yini manje? Ekoko. Yini le ugijimisa, bhuti? Bafuna kunginwaya ngala, mina ngingathi ukuthi ngenteni. Ngani lo sinakushaya wena? Bathi mina ngigwara tindzawo. Asambe uyonikhomba lo sinakukushaya. Nginomjida lo gwara tindzawo. Ngani Ngiyamtshela ligama? ngithi mina Lalela. siyafana. Ngani ligana? Ngidlela ijealous lo, kuyafana naleli gama. Ngani ligana? Ngijealous. Ngicela Ngani? ungilekelele, jealous. Hayi, anilapha. Qhubeka ugijime. Mina ngicela ungilekelele manje. Qhubeka ugijima, yini lapha? Uthi mina ngigwara tindzawo, mina ufuna kunginwaya, cabanga. Ungibambe so, wangishwila so. Jealous. Eh, what ngijealous, wathi ngidlala ngesicima ngafika. Qhubeka nenza And gijima. mina ngisite ngiloku ukuthi ngishaye ibheke. Eh, wena leli jaha lela nani niyalisaba. Gijima. Nangu mina. Uyayali leli jaha. Angilathi shona. Nandeni. Ngangitsheli nokuthi sindonile lo. Eh, hayi. Hayi. Ngadanishaya nami.